Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Ruáingga báiyain, yián dó añáttu Moulana sábe hoói aiyéra, tarár nam likír dua, iín ódda Ruáingattú fúrai giyé goi. Hotá buijjó né? Añára Ruáingga zati hoóde íba Allaye añáráre kamiyabir dorot faiti bicí lamba thaimor mazé loi giyé dé kiyólla hoi faro né? Ezzonor bálai ezzone monot norakí. Fura Ruáingga zatir cíñor mulá háñri zargói dé ottór mazé mulá yíanoré sibi dóijje goi dé íba honnúa Abu Ammar Jununi. Abu Ammar Jununir zoriya aññí Arsar tonzim híba boni faijjí dé, óine? Noóile yar agottú añára héndilla tonzim báiyain boinní dé asé, honó ekkán faida honíkka gorí nofari, faijjí né nofari. Tolla Abu Ammaror niyot sóiyi dé hétolla, Allar uore dil lagai dé hétolla nizor hók, zati honnán hók dé, koum honnín mor hók dé, mor zat honnín dé, íbaye siní faijjé dé hétolla. Híbar hókkan híbaye tuaiyóre, koumoré zaiyóre ek dhakor mazé, ekku dhakor mazé ettefak goijjé dé íba honnúa Abu Ammar Jununi Arkanor zominot zaiyóre. Te ek dhakor mazé ettefak goríyaré ek baade bismillah cúru loi mari diyé dé yían óilde ki Tanacókor gáñthi. Nobuzó? Te ekkuare Allaye híyanottu ekkuare kamiyabi goráiye fura duniyair mazé Tanacókor gáñthi mari diyaré fura duniyair mazé bisar tulí diyé. Bisar tulí diyé dé zagar mazé Mog Borma ki fáñci giyé goi. Abu Ammar Jununi nai ói giyé goi. Mane, nai ói giyé dé zaga híyanor mazé fura Ruáingga zati hoóde íbaré aij foijjonto Bangali dhakedde. Ruáingga bóli hoiyaré zubanottú nelaiyé dé ekku mairor mazé Mog Bormar zubanottú bair gorá faiyé dé, kut mari zille íba honnúa, kut kúli diya faiyé dé íba honnúa, íba óiye dé Abu Ammar Jununi. Hotá buijjó né? Mog Bormar kut kúli diya faiyé dé íba óiye dé Abu Ammar Jununi galor mazé zade giya kut mari diya zille. E Ruáinggattú hotá iín monot no táke. Hotá buijjó né? Tuáñra duniya yíanottú Abu Ammar Jununi zodi Arkanor zobinor mazé Allar hókum, Allah, iín Allaye becók zane dé hétolla Abu Ammar Jununiré héçe di feçáiye dé Allaye. Híbaré dehái diyaré. Buijjó né? Tuáñrar nam nicán zodi Ruáinggar fúça zodi etodin zodi Arkanot tái faittó, hétodinor mazé tuáñra añáráre hoi faittá. Hotá buijjó né? Arkanor zobinor mazé ze Ruáingga niki, añáráttu roiya tin sair lak anik gorí, asé diya hín táki faijjé dé kiyólla, Arsar tonzim íba bononor zoriya, íba uçónor zoriya táki faijjé dé, noóile Ruáingga zati hoóde íbar nam nicán kiliyar fúrai zaitó goi. Ruáingga 2012 lóti zibá zulumor jenosaidor cúru gorí diyé Mog Bormaye íbar mazé. Mor zati báiyain ókkol, híbar mazé tuáñra yíanoré fura Ruáingga zatiye báfi soó. Híbar mazé Allar din sára Ruáinggaré hóti nógoré dé endilla 2025 foijjonto aiccé. Óine hóti nógoré dé endilla ekkán din asé né? Honó hálator mazé nái, noóile uggúa dóri loi giyé, noóile uggúa mari félaiyé, noóile uggúa ziyólot loi giyé, noóile uggúa endilla, noóile uggúa ondilla. Alattúl héndillar mazé 2025 aiccé dé 2012 lóti. Toi hín kiyólla hé durot mazé táki faijjé dé kiyólla, Arsar tonzim asé dé hétolla. Noóile dhán thalai wan gorí gorí mari mari ere beggún etodine Arkanor zobinor mazé Ruáinggar nam nicán no raitó. Hotá buijjó né mor zati báiyain? Iín buzíbar kucíc goríba. Ek mairar mazé Ruáingga bóli hoi, Arkan bóli hoiyaré alok goijjé dé híba, fura duniyair mazé sóbut goijjé dé híba, fura Ruáingga alok ói giyé dé, Arkanor Ruáingga musolman ói giyé, alok ói giyé fura duniyait. Mane, hín hone goijjé dé, ek usila Allaye donor zoriya Abu Ammar Jununiré, Abu Ammar Jununir zoriya. Aijja híbar nam zikir koumottú asé né? Honó gurúfor mazé híbar nam dóredde honíkka nái. Buijjó né? Añárar koum ibá zetún sukór uore táke, hétun tuáñr fúañijja dé. Zetún tuáñr fúañti tákibo, hétun tuáñr dustó dé. Añára buzí dé, kiyólla decóttu lóti héndilla fai aiyé dé, hétolla e hotá yián hoóidde. Onorá añára súrai nofarí dé, súrai nofarí dé zagar mazé hítara zikir táka foribó to. Hítara zikir, fikir, hítaralla dua táka foribó to. Honó ekkán hé dua tákar mazé kucíc gorá mazé tarár nam tákile, híyan ammá rasta honó din toi din híyan ammá de honó uggúa bái héndilla rahám dilola neiliyaré honó zatottí ók, nizor zatottí ók héndilla uggúa neili, taralla ekkán honó ekkán di héndilla rasta neili ait fare. Buijjó né? Nam zikir zodi onorá zodi fúrai feló dóile, honó duaiyó no tákile, íbar namó no tákile, tuáñra onorá fúrai feló dóito gile, omá itará de iín koum óin. Hotá buijjó né? Iín koum óin. Baade añárar bútore hondilla háiba na, uitará ubaiyé no dórer, nam añáttu kiyólla dóra forer. Uite de no dóri farer, añáttu kiyólla dóra forer. Héen goitté goitté híin ki hoi faro né, borbadir, asól borbadir gujjali hoçé hoi faro né? Hotá no buzó, borbadir gujjali óiye dé héçe. Koum nac óngoi, dec nac óngoi, duniyar uore nize borbadi zongoi, ham héçe. Híba de honó duniyaittú Allaye no nizagói, Abu Ammar Jununi loi duniyaittú no nizagói. Duniyar uore insar ekkán ezzonor ezzone hosúri goille bonti raké dé, héndilla bonti hánat mazé no roiyé dé, híbare de Allaye duniyaittú no nizagói. Duniyaittú nizaitó buli na nam dekír uggúa hotá no dóri faittá. Óine? Yá de honó duniyaittú zaile de honó ar dua uddúa no goríba. Toi duniyar uore táki baade dua, aijja tuáñra honó báiyain de báiyain ókkol, aññí foittó hotár mazé hoi Abu Ammar Jununi agottú táibo. Hotá buijjó né? Kiyólla? Héddur híyanoré aññí zani faijjí dé, héddur buzí faijjí dé, noóile añára Ruáingga zati ba gurúp bada foittó né añáráttu. Edún activist kóla de hínottú activist kóla foittó né. Edún duraduri goré de hínottú duraduri gorá foittó né. Edún decólla abas tulé de hínottú decór abas tulá foittó né. Gurúp badi edún hotá hoó foittó né añáráttu. Híba no zaitó buli, honíkka honíkka tuwai no faitto, añár maáye no táito, añár báfe no táito, añár bóine no táito, decótte no táito, honíkka no táito. E háddo dec bidecór mazé ziín nili ba giyé giyé foóila manúic iín táito de basi kuñçi. Hotá buijjó né? Híin táito de ar híinottú honó dec loibolla buli hoói hé manúic ó no táito. Toi aijja Arkan Rohingya Salvation Army tonzim zibá banai diyé híba fura Rohingya zatilla banai diyé dé Abu Ammar, ene Abu Ammare. Híba Arkan Rohingya Salvation Army zibá boinné híba ódode Abu Ammar boinné dé bekkín. Tarár zubanottú fúno dóno ni bekkún Abu Ammare Abu Ammar banai diyé dé, eçé honíkka dusára ekzon banai no dé, dheila no façe héntu. Bekkún Abu Ammar Jununi boinné dé héng hoiyé dé noni. Toi aijja eggúa héndilla tonzim íba boinné dé hár zoriya, banai hone faijjé, banaiye hone. Abu Ammar Jununi noni. Toi hétolla Ustad Hálek hoóde íbaye Abu Ammar Jununi buli añára fura Rohingyar lidar héng hoi abas di félaiyé dé noni tonzimor bútottu. Tonzimor bútottu bekkíne abas di félaiyé dé noni íba. Abu Ammar Jununi duniyaittú añáráttu zetó zibá banai diyé, Abu Ammar Jununi hoóde íba duniya añárar Arkan zetó din no fai etó din fúrai no faré dé yían hotá cúñço no óto, híinor maáni dhoóñr. Ziín Ustad Háleke hoiyé, mor báiyain, hotá híinoré tuáñra gair goijjó, buijjó né? Abu Ammar Jununi hoói giyé dé, híba Arkanor zobinot ze tarikot accíl, é tarikot lóti hoói giyé goi dé, aijja 810 bosór mula baade aiyóre, Bangladec zolhána bondi óiye. Toi híbar itihásore, híbar bidhiyo ókkol túra mura híbaye hotá boyan lamai dé híin, thaime thaime fura Rohingya zatiye fúni saiyó, buijjó né? Fúni sailé yad tákibo. Híba iín fúni sai keén hotá hoiyé dé híin. E fura duniyar fitibit mazé héndilla hotá hoiyé dé manúic duniyar mazé tuáñráttu aiyó honíkka nelai aní faribá né? Koum loiyóre wada goijjé dé, hoto dhoilla hoiyé dé híin nelai aní faribá né? No faribá. Ekmatro híba hoddúror sóiyi manúic dé, hoddúror dilola manúic dé, hoddúror sáda dilla dé, hoddúr Allar loiyóre dil lagaiyé dé manúic híba, tuáñra híyan nizoré nize buzí faribá. Híbar hotá boyan híin fúnile. Óine? E Mog Borma ite añáráre Bangali banaiyóre, dhaári ekkuwar añáráre duniyaittú nam nicán hóton gorí féladde. Hé zagat mazé Ruáingga bóli hoói nam fúça faiyé dé, Ruáingga bóli alok gorá faiyé dé, íba óiye dé Abu Ammar Jununi noni. Óine? Tóile Ustad Háleke ze hotá híin hoiyé, bage bag biya dé, cíyal no biya. Cíyalor só no biya. Ódede bagor só biya dé. Abu Ammar Jununi hoóde íba házar kuthí zon banaiyaré di giyé dé. Íba duniyar mazé zindigi bosór tákibo dé e hotá yó no. Lekin tuáñra, mui tuáñrare ziín cíkkita di zomor goi, tuáñra ziín mor fuain boinno, tuáñra mor wadaré raikkó, tuáñra mor furon goijjó, mor wadaré tuáñra kélaf no goijjó. Yiánottú tuáñra hoçí no zaiyó goi, honó hálotor mazé mui duniyait no tákileyó. Tuáñra zetodin hók no fo, hétodin. Tó Abu Ammar hotá yíanoré fura tonzim íbaye raikké dé noni. Tolla zeén ustador héen cágirid boni faijjé dé. Hotá buijjó né? Ustad Háleke boyan gorí diyé dé noni, añárar fura Ruáingga lidar Abu Ammar Jununi héen hoi naraye tokbir, Allahu Akbar diya faiyé dé noni bekkínoré. Buijjó né báiyain? Iín buzá foribó. Taráttu foitto boyanor mazé Arsar tonzimottún, taráttu foitto mojlis goródde foitto boyanor mazé Abu Ammar Jununir hotá age raké dé onorá deikkó dé none. Ó zati báiyain, iín buzíbar kucíc goijjó. Foitto zubanor mazé tará agottú cúrut mazé, buijjó né, cúrut mazé sáte tará bismillah cúru goríbo dé, tará boyan cúru goríbo dé, híya Kuran hádis loiyaré Abu Ammar Jununir boyan age. Baade oinno boyan de dé. Hotá buijjó né? Toi héen ódde óile híbar cúkuriya adai gorí, híballa dua gorí, híbaré lidar tokkar rakí héndilla gorí tará boyan dedde noni. Tó fura Ruáingga zatittí gurúfor mazé híbar boyan age táka no foribó né, bazi ókkol? Híballa dua táka no foribó ni? Dua táka no foribó tuáñra? Onorár example mesal, oinno gurúp de becá bicí asé, oinno gurúfor kiyólla onorá bekkúne galali goró, honikka fosón nogorór. Mane, example yían tí buzó. Híinore kiyólla óde hítarar dóilla átiyar dóijje faáti hodún asé de noné, oinno tonzim ókkol óde beggún Ruáingga noné, híin bekkún Ruáingga tonzim hoódde noné. Toi hítarare kiyólla onorá botbodai botbodai táko, hítarare kiyólla onorá fosón nogorór, hítarare kiyólla onorá subut nogorór. Tará ze zendilla tonzimor nam diyé, héndilla ham nogorédde, hétolla noné onorá fosón nogoródde. Toi onoráre zibá fosón gorór, zibáre muhábbot gorór, óine? Zibáre ze koumor lidar accíl, ze koumor uggúa fua accíl íbaye banaiyé. Toi koum íba agottú onoráttu raká noforibó né foittí hotár mazé? Manúic íbare agottú raká foribó toi, íballa dua táka foribó toi. Mor báiyain, iín bicí dhoóñr dhoóñr tuáñra búl goró. Ó Ruáingga zati báiyain, tuáñra añára buzónor mazé bicí, hás gorí buzónot bicí, cári nozaní de dúr óiye dé. Buijjó né? Buzónor mazé bicí né, cári nozané dé. Ze koumor bálai faiyó, ze koumolla bóli tuáñra roton faibolla mouka óiyo, zar zobinte faibolla mouka óiye dé, woton yíanoré. Toi híanolla onoráttun manúic íba hár dori aiccé dé, hone goijjé dé, hían onoráttun báfa foribó toi báiyain. Hían onoráttun zana foribó. Kiyamotor maçór mazé fura Ruáingga zatittí kiyamotor maçór mazé zodi Allaye zodi Abu Ammar Jununir juab lodde hén ódde óile, Abu Ammar Jununir zodi tuáñráttu boyan lodde hén óile, hácor kiyamotor maçór mazé fura Ruáinggattú juab diya foribó toi íbar. Hotá buzí faijjó né báiyain? Fura Ruáinggattú juab diya foribó. Iín cúñço hotá noó, maa boinoré zulumor bodola lon. Dec yían wafes fírai anon. Añára de dec hánnak di félaiyí dé Mogoré. Hotá buijjó né? Dec Ruáingga zati hodin begairot de hétolla, nizoré nize zulum goittó saá de hétolla, zar funte mare de hétolla, ain nogoijjó báiyain, zar funte maribólla saá de, yíanolla nizor fun nize mare de, ar zonor fun eri bad do bere, nizor fun nize mare de hétolla, Ruáingga zati íbattú dec giyé goi de. Buijjó né? Dec ín zargói de, Ruáingga zatir bútore sóiyi manúic nái de hétolla Allaye ín becók hoi fare né, Allaye banai de banda noó né. Honó uggúa sóiyi ná elóndar bútore, ná belóndar bútore, ná maistor bútore, ná uitar bútore, honíkkor bútore Allaye sóiyi uggúa elóndar no deké de, sóiyi uggúa héndilla dec siné de manúic no deké de, hétolla Abu Ammar Jununire baár decót óiliyo íba, baár decót zormo óiliyo, híbare deikké de Allaye híbare dehái diyé de. Hotá buijjó né báiyain? Toi híbare dehái donor zoriya fura Ruáingga añdá accíl, bekuf accíl, mani saáde héndilla sarimikká bekufor bahá accíl, héndilla made buijjó né, salak táiliyo sarimikká bekufor bahá accíl, buijjó né? Hín salak honó hazor salak noó de. Buijjó né? Hazor salak haré hoó de hoibá né, híinoré hoó de, Abu Ammar Jununiré hoó de hazor salak. Buijjó né? Manúic héndilla maincóre hoó de hazor salak. Yá híbaye hé talottú hazor salak kudún banaiyé Ruáingga zatiré. Eggúa manúic hazor salak neille de híbaye fura Ruáingga zatiré hazor salak loi aiccé né? Adá maincóre gom elac goijjé né? Bekuf maincóre akol kúli diyé né? Mor báiyain, lekáfora goríyaré, hítar leká saáde giya, hítattu leká forai giyé de hítare leká ar moto sóiyi gorá faiyé né? Síyasi gorédde hítare síyasi borabor ainné né? Toi iínoré buzá noforibó né, zibá báiyain, onorá zedún báiyain de átiyar dóijjo, zedún báiyain de onorá decólla átiyar dóijjo, onorá nizoré nize akol demakoré kúlo goi. Buijjó né? Onorár ziyán nam faitté, onorár fun fári giyé goi. Aijja zulumor bodola, óine Ruáinggar maa boinor bodola, decór bodola loibolla banaiyé dé tonzim. Óine Abu Ammar Jununiye banaiyé dé tonzime, hone banaiyé dé? Abu Ammar Jununiye. Bodola lodde íba honna? Abu Ammar Jununir tonzime, Abu Ammar dóra. Óine? Tóile Amir sáb dóra, Amir sábor tonzim dóra zodi bodola lodde hé nodde óile, toi híbattu gairat asé né naki ki asé? Mor báiyain, iínoré buzá no foribó né, iínoré báiyain buzí saá foribó, fura Ruáingga zatittí, buijjó né? Te aijja añára híin buzír né no buzír? Honó uggúa Ruáingga zator bútore foda céide Arkanor zobinor mazé foda céide dhoóñr óiye, síyasi goijjé, bódhoilla goijjé, elóndar kuwalai sáf sutura gorí soillé, gañth loi soillé, híte gañth hár loi soillé dé, tar koumolla te gañth diyé dé. Hotá buijjó né? Tar koumolla te gañth diyé dé, oinno koumolla gañth no de. Kiyólla? Tar koum talla ducmon accíl dé tolla. Ei héng goittí goittí dec giyé goi dé. Hotá buijjó né? Tar koume taré maitto saiyé dé, oinno koume maitto saiyé dé no. Híanolla nizor koumoré nizottú gañth di sola foijjé dé zobinor mazé. Lekin añár zobin endilla goillé hontú zaibou goi dé, aññí hoddúrot zaiyum goi dé, hían honíkka báippe né? Honíkka no báfe to. Buijjó né? Báippe dé íba Abu Ammar Jununi olfo boicór mazé. Olbo boicór mazé báippe de híba óiye de Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununi to hono lak bosór, híbattu aijjó 20 50 óddo noóibo. Lak bosór boic no to híbattu aijjó Abu Ammar Jununittí. Noóile 20 45 bosór, 27 bosór giya, 20 50 hé dur, 28 hé dur, hé dur hañsáibo deri. Buijjó né báiyain? Noóile 48 bosór óibo, noóile 47 bosór óibo, hé dur óibo deri Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununi olbo boicór mazé híbare dehái deri Allaye, hé duror mazé. Híba giyé de hé duror mazé, noóile híbattu 20 40 furaibó goi. Uggúa mesal, noi baade iya 2012 lóti dóro, 2012 lóti dóille iya ho bosór guzori giyé goi. Te héto bosór híba Arkanor zobinor mazé thippe de no né? Mor báiyain. Te hé bodola loibolla, hín to bodola loon hoóde híyan, nizor dec wafes fire hánon hoóde híyan, maa boinor bodola loo hoóde híyan, óine fura koumoré ettefak goríyaré, fura koumoré bácon di, fura koumoré elóm di, fura koumoré jehad sinai, fura koumoré dec sinai, fura koumoré zatoré zat sinai, ador muhábbot cíkai, óine jehad sinai, bekkún cíkaiyaré, loibolla saádde íba óiye de Abu Ammar Jununi, hín cúñço hotá né ki? Hín honó dhoóñr hotá, dec ekkán wafes nize añára di félaiyí, añára di félaiyí de zagar mazé, Mog Bormá de dec añára di félaiyí de Ruáingga zate. Tó Ruáingga zate dec di féladde híbaye suké deikké de no né, híbaye dec no dibolla híyanolla duñri giyé de decór mazé. Endilla añárar bútore endilla buzonor Ruáingga nái de né, hén hoiyaré, nizor deckén di félar hén hoiyaré, nizor maa boinoré kaforor lagai diyaré, nizor dec di félar, fura duniyair mazé besára óibolla, dóngco óibolla, ziyót ziyót lati muthka háibolla, ziyót ziyót mair háibolla, honó ijjot kodor no táke fán, beijjote beijjot. Hín deikké de né Abu Ammar Jununi duñri giyé de. Mor koum de direct beijjot ói zaibo, fúrai zaibo goi, eddur buzonor mor koumor bútore manúic nái de né. Hén hoiyaré olbo boicór mazé duñra foijjé de, íbattu duñra foijjé de. Zibon bór tonzim bañdiyaré, zibon bór lidar kólai buró óiyaré hoborot ek théng, farot ek théng ói giyé goi, ar kessú hoborot giyé goi, ar kessú midiya hábalaiye zaiyaré. Híine ki gorí faijjé de, onora ekká dahái di faribá né, honímma ekkáttun? Bolke híine koumor uore beci beci zulum ainné de. Buijjó né? Beci beci zulum híine ainné de koumor uore. Yar baade yó, dec fúrai félai baade yó tará no buzór hén hoódde óile híinoré insán hoó zaibo né? Mor báiyain, híinoré buzónor manúic hoó zaibo né? Tar baade yó no buzór hén hoilé, etodin baade yó tará 8 10 15 tonzim asé de híin miliyaré ham gorí no faredde hén hoilé, tará miliyaré ham gorí no farer hén hoódde óile, híinoré ar hoóiyaré faida ken asé né? Mor báiyain, tará nizottú buzá no foribó né, insán óile, insánoré Allaye akol demak kiyólla diyé de, añára ettókkal honó mikkátte añára kamiyab ói no fari, eri añáráre Allaye fosón no goré, añárár bútore honó ekkán accíl de óibo. Añára iyó de akírit de fúrai zaigói ekkuare, añárár dec de ekkuare zaibói goi, maa boin ekkuare zaibói goi, añára ede duniyait beci dúkkot fori zaiyum goi, añára ede beci besárat ói zaiyum, lati muthki hát tágiyum, añára de honó decót táki no faijjum. Kiyólla añáráttu ekkán Allaye diyé de zobin asé de yíanolla, añára zobinor ham no goríle añáráre honó decór maincé dei no faribó, honó decót no rakíbo. Hé hotágan aijjó buzí farer né híine? Mor báiyain, aijjó buzí farer né? Aij foijjonto onorattú añáráttu aros gorá forer hén hoilé, átiyar dóre de manúic híinor kiyólla aros gorá foittó? Itará diyé de, Arkan loiyum buli hoiyaré nam híin diyé de átiyarot, zedún átiyar dóijje tonzim híine, añára Arkanor zobinor mujahid ókkol. Arkanor zobin añára Mog Bormaye loi félaiyé de, añáráre haçi mari, añára hámaká loiyum hén hoi tará nam diyé, híyan mujahidor nam diyaré loiyé de, boinné de no né? Óine báiyain, boddóilla guruf ókkol tará zedún boinné híin ekkán, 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 ekkán Allar dinor nam diyé de no né? Toi diyé de óile taráttu hámaká ham yían gorá foribó né? Tattú tará yían suké dekíyaré no né tará átiyar dóijje de. Tará yían dekíyaré no né átiyar dóijje de. Toi átiyar dóijje de maincóre, fablik maincóttu kiyólla híyanor mazé tuáñra larái goró goi, tuáñra maro goi, tuáñra dóro goi, haço goi, hén hoó foré né ki? Toi hítatte átiyar ar kiyólla dóra foijjé, maincóttu aros gorá foillé? Abu Ammar Jununire, óine Arsar tonzimore hone aros goijjé de asé, tuáñra maro, tuáñra dóro, tuáñra tonzim bono, hén hoiyaré hone banaiyé de asé? E gairottán, e akolgán, e buzágán honikkóttu asé né híyan? Mor báiyain, hé to átiyar dóijje de manúic, hé báiyaindor hotá hoóidde eriya. Óine, híin asé né? Toi hítara de honó dhaháitor, añára dhaháiti goríyum, átiyar dóriyaré, suri goríyum, endila goríyum, oón goríyum, hén goríyaré de honó tará nam de híyan no de, tará kiyór nam diyé? Arkanor zobinor mujahid añára, Arkanor zobin loiyum de híyan añárar hók, híyan añárar dec. Óine añárar maa boinor bodola loiyum de hén goi ekkán Islami Mahaz, óine Arosu baade saade Nobi Sonor guruf íbar nam ki nam? Toi héndilla héndilla tará nam diyé de no né? Yaru diyé né ki diyé, héndilla héndilla nam diyé de no né? Tará ekkán mujahidor nam diyaré tará tonzim íba boinné de. Toi hé mujahidoré tuáñrattú zodi aros gorá foillé, tuáñrattú zodi rasta dahái diya foillé, tuáñrattú zodi iín goró goi, iín dahái diya foillé, mor báiyain, híin ar maincóttu hoó foré de hotá né, híin ammá no de maton no né? Híin oddó matiyaré dó honó faida nái. Buijjó né, híin baba suddó no kuló né, hé hísab no né. Buzá foribó to, ezzonor haragat loi ezzone manúic salak bone de, ar ezzonor ham loi ar ezzon manúic salak bone de, ar uggúa mistirittú ar uggúa mistiri bone de, buijjó né? Ar uggúa muallemottún ar uggúa muallem bone de. Híin dekíyaré, hítattú cíkiyaré, híin deké de, nize no zanilé ar ezzonottú mane ustad sára honó ham nái duniya yíanor mazé, buijjó né? Tará nize bade ustad boniyaré, tará zodi héndilla boói táke de héen oddó óile, toi híin ustad kussá toi no zaiboi né? Maar kussá ma gura dudór zadu boói táikke fani ró de. Héçe ar ki honó lamba rasta asé né? Héçe honó hoibar hók kessú asé né? Toi tará uán zani de faijjé, átiyar dóre de tonzimor nam híyan de di faijjé, átiyar dóre de bodala lode híin de hoi fariyaré híin de zani faijjé, toi boói tákonor mani yían ki? Tará miliyaré ham gorí no faredde yíanor mani yían ki? Yián bicí dhoóñr hotá noó né? Tuáñr ekkán óile, decó ekkán óile, añár hamó ekkán óile, añár zató uggúa óile, añár koumó óile, óine, góró ekkán óile, toi aññí mili kiyólla no farir? Allar, aññí ki Allar nam tuaidde, naki duniyabir nam tuaidde? Aññí Allaró nam tuaidde óile, Arkán Ruáingga Salvation Army loi mili kiyólla no farir? Arkán Ruáingga Salvation Army loi mililé Allar dorbaror maze ítarar nam cúñço óibo de niki baribó de? Dabol thi dabol bariyaré Allaye sóbut bicí goríbo, Allaye taráre modot bicí goríbo de, héttunor mazé Allaye bukot bazai loibo de. Hotá buijjó né? Tará de honó akér saádde no, duniyabi saádde héndilla óile, yían buzá no foribó né? Buijjó né? Tará na duniyabir nam tuar de, akérotor nam de yían no tuar. Yá koum akéri fúraiyé né, yá koumor kéla no né ekkuare. Fura duniyairé Allaye sóbut gorá faiyé, fura duniyairé Allaye sóbut gorá. Lenda fúno yáre fura Ruáingga zatire átiyar dóitto hoiyé de no né. Óine, tuáñra berana budói dóro goi, kukur dante tuáñra honó ki attack goródde asé né? Honó dece honó tuáñra átiyar kéla dóijjo, fóñrana ke maror, dosana ke maror, Ruáingga zatoré eén hoódde asé né? Honó zubanottú héndilla abas fúinno de asé né? Honó fura duniyar honó zubanottú? Tuáñra Mogoré fiçór kéla, dóror kéla eén hoódde né? Híyanor Mogé zuab sailé fura duniyattú añáráre giya Ruáinggaye marer, añáráre Ruáinggaye haçer, Ruáinggaye dórer, héen hoiyaré fura duniyaré zodi bisar deréng óile Mogé, Mogoré ki zuab dibo de hoibar né? Fura duniyattú insaf táile zuab fana de. Tuáñráre ekkále tará haçi mariyaré, tuáñra neelailá de, tuáñrár maa boine, tarár maa boine zulum gorí gór bari furai di, tarár goru, sóol, sombotti haçi loiyaré, tuáñrár genocide gorí neelai diyé de. Te hétolla tuáñráre yá ítarattú cótti tágode, tuáñráre yá marer deri, héen hoibó de fura duniyaye. Toi yían tarár hók olla tuáñráre mara no foribó né, tarár hókkan tarár loi félaiyo, héen hoi héndilla zuab dibo de. Toi híyar baade yó Ruáingga zate buzé né? Ó báiyain, híyar baade yó no buzé. Hare buzaiba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.